Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndinibulisa nonke ngamazwi apha kwiincwadi zeNdumiso 23 athi uYehova ngumalusi wam. Amen. Ke mna ke ndizothetha ngephupho ekhe ndaliphupha. Amen. Ndiphuphe ndihleli ekhaya. Amen. Xa ndithe ndihleli apha ekhaya ndihleli ndedwa. Ngoku ndinesiyana. Amen. Ndinothanda kwam ndaqomba ke ndihambe ndithathe iwalk. Amen. Ndihambile ke ndinyukile indlela ezizitrato zangapha. Amen. Xa ndandihamba kule ndlela ngapha ndidibana nomnye umama. Amen. Athi bana mandinga awu andithukela umama uba into endimenza yona. Amen. Kutheni nje ndimlahla? Amen. Mandingamdiki because le nto ndimenza ndiyamtshisa ngamanye amagama. Amen. Ndithi ke mna ke kakade itsha. Amen. Laa mama uye wandixhumela wandikrwitsha wandikrwitsha ndakrwitsha abe sijijisana sajijisana sajijisana. Amen. Qha ke apha engqondweni yam ayidifike le nto mandithi mandikhwaze umlilo. Amen. Incede uba emaphupheni wam kufike ubhuma wethu. Amen. Ubhuma wethu wabesehla besehla kwesi sitrato. Amen. Ngemva kuyena uyehla. Xa usibona sijijisana. Amen. Ndithi ke ndikhwaze ke nokuba ndibona uba ndithi makazondinceda. Amen. Athi ubhuma wethu into esixelwe ecaleni kubethwe khwaza umlilo. Amen. Ndikhwazile ke umlilo ndakhwaza ndakhwaza xa sijijisana. Waphuncuka laa mama. Amen. Andimazi uba uye waphelela phi. Ndabe ndisithi kubhuma wethu enkosi. Amen. Zokuthi ke nam ndisindisiwe. Ndiyambulela ubhuma wethu ngokusabhula emaphupheni wam. Amen. Hayi bo. Yo hayi ke kutheni ngathi niyagola. Kutheni ngathi nine.